No choice. Good decision. Yes, ayan, good decision. Mga cut. 500, 550, 500. Dos. Okay, Dol. Next pinta. Sa huli natin pintahan. Buti binago mo, Idol. Kaya nga, Idol eh. Nice way, Idol. Aray mo. Halo ko na nga ni. Huwag mo nang haluan. Huwag mo nang haluan. Animal ka talaga. Surrender. Hinaluan pa. Suko. Suko na lang, suko. Surrender. Vincent Dompor. No people na sana. Eh, kaya nga nun, hinaluan pa. Bayad na naman ako. Bayad, bayad. Sana ganun ang bangka. Bayad, bayad. Plus straight. Bayad. All straight as chop. Aroy. Glasses parpal. Susuy ako rito. Uy, Ang lakas pala ng barahan ng bangka. Susuy ka. 3 first to 3 5. 500. 500. 550. 550. Asking kayo, no? Sayang. Ano tayo ng ano? Wala. Walang ano. Walang habol ang ano. Akong barahan. Dala natin. 600 daw. Ah, Sige. 600. No limit ito. Huwag naman man kay Idol. Laki-laki na nun. Naranel, yari. Tapos ulit tayo, 2,000 Thank you, yun. idol. 550 lang ulit ah. Enjoy watching, idol. Pulotso mo ay wala. Kung pulotso di wala dyan. Yes, idol. Return, bunker. Queen. Humble ang 500, bangka. 600, Yes, 550. Bigyan natin ng magandang ano yung bangka. Dubli ba? Isa lang. Ano yan? Ano ba tindida? Bilang. Maybe ba? Maybe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Diyan na yun. 9, 10, 11, 12, 13. So yan. Pay, no call. Bro ko yan sa Guardian. Yun, bro ka daw sa Guardian. Well, shout out sa'yo, bro. Si Bin K5D. Aray. Ano ba naman to?
Ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Takbo. Lods. Takbo talaga to. Wala na talaga to. Takbo na talaga to. Oh. Wala na yan. Yan na yan. Ano yan? Set straight. Ay parang yan. Set straight. Lalo para lang yung gitna. Lasis biyak. Kasi biyak. Lalo set straight. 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 Talo. Idol. Ano? Straight 5. Ay, 550. Tubos back. Talo. Talo. Set straight ng bangka. 3. 4. Taob. Sabay dasal. 4. 550. Sabi ng lolo ko, Kaya, pag may kaya, alas kaya. ang ulo, laban. What? Skin is that? 500 lang. Hey, idol. Tani home. Shout out to you. Thank you for watching. 500 lang kaya. Mo idol, mahalat sa 600. Oo nga eh. Hindi na idol. 550 lang uli. 550. Nak, Gwen, sayo mo na akong tubig. Sabihin mo kay ate, kitita mo. Dos ulit, dos. 2,000. 550 lang uli yan. Magkano yung gitna? 500 lang. Ganda ng bangka, wala mumoy. Ganda naman. Wala mo. Ano mumoy? Huwag mo na Philippines, idol. pintahan, tinanong Tani Hong. isa. Where you from, idol? Tani Hong. Taya Are mo you na lahat. from China? Thank you. Wow, nag-yellow. Cold water, idol. Look. Ice. Oh, see? Naluan na naman ang isa. Okay, shout out to all of your friend, Idol Tani Hong from Canada. Shout out to you, Idol. Okay, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Plasis I'm parpar, sorry. wala plasis parpar no? Ha? Unlock. Ano bangka? Quadro 3. Quadro na. Quadro tres. Akin na to, akin na to. Aray mo. 1,000. Oh, lucky day. May Lucky day. malas sa katabi. Mayroon nga idol eh. Tubig lang pala kailangan. Kino lang sa ganda dol. Kino lang talaga. Plasis ang ilan mo. Armando, thank you, Idol Armando. Sakto ang bayad 1K. Pusulit 1K bayad. 500 din. 550. 550, 500. 50 nga rin ba? 550. Ayun. Mayroong tinik, Idol. 6. 550. May tinik na kasapit. Idol, posta ako. Saan ba yan? 250, send ko sa Gcash. Gusto ka.
Nahirap ata yan. Mahirap ata yun dun eh. Pag gano'n eh. Tani Hong. Kumusta? Kumusta, idol? Kumusta? Kumusta? You can take the letter H and D. The D, change it to letter T. Kamusta? Oh, hopefully, idol Armando. Jack Awasan. Idol, shout out eh. Thank you for Ito subscribing. mo tayo. Hati natin dito. Natin dito. Yung ulo. Depende to together, idol. Tapos rin dito. Tingnan natin mo ito ha. Armando wishing for a luck. Ah. Over here. Ito yung ulo. Oh no. Na. Hmm. I'm very sorry, idol. Sherwin to. Sherwin. You're not lucky. I think only this way, idol. Wala dol. Walang ano. Tingnan natin. 1, 2, 3, 4. Ito lang. Pwede rin to. Kulang. Nanaji, 9 times 6. Ano nga. Hello. Pag may fall, may baak. Yes, idol. Okay na. Hindi ko na papalitan talaga yan. Saan ba? Diyan ka ba? You will Malakas see yan. 500. Oh no. Nice one. Okay na to. Sabi ng iba, plus daw. Sabi ng iba, full biak. Full biak sana eh. Full as. Panigurado sana full as eh. Uy, tinalo 550, pambayad. Yun, nanalo. Okay. Ano ba na? Full biak sana ako eh. Para natin. Talo ka sana kung full biyak ka. 5 pairs mo na ka. Okay oh. Buti na lang hindi ako nag full biak. Anong pull mo? Full as.